Seigneur, je suis sans pain, sans rêve et sans demeure. Les hommes m'ont chassé parce que je suis nu, et ces frères en vous ne m'ont pas reconnu, parce que je suis pâle et parce que je pleure. Je les aime pourtant comme c'était écrit, et j'ai connu par eux que la vie est amère, puisqu'il n'est pas de femme qui veuille être ma mère, et qu'il n'est pas de cœur qui entende mes cris. Je sens autour de moi que les bruits sont calmés, que les hommes sont las de leur fête éternelle, qu'il est bien vrai qu'ils sont sourds à ceux qui appellent. Seigneur, pardonnez-moi s'ils ne m'ont pas aimé. Seigneur, j'étais sans rêve et voici que la lune ascende le ciel clair comme une route haute. Je sens que son baiser m'est une Pentecôte, et j'ai mené ma peine aux confins de sa dune. Mais j'ai bien faim de pain, Seigneur, et de baisers. Un grand besoin d'amour me tourmente et m'obsède, et sur mon banc de pierre rude se succèdent les fantômes de celle qui l'auraient apaisé. Le vol de l'heure émigre en des infinis sombres. Le ciel plane, un pas se lève dans le silence. L'aube indique les fûts dans la forêt de l'ombre, et c'est la vie énorme encore qui recommence. Je pose mon front dans le creux si doux de vos mains, montagne. Vous voici devant moi avec vos forêts indulgentes et les lambeaux des saisons qui pendent sur les branches, et l'écriture minuscule des étoiles où les chemins se perdent et se retrouvent, comme les graines ailées d'un arbre plein de nuages et d'oiseaux. Je pourrais monter sur vos cimes et voir au loin ma vie posée comme un vol, et les foules et les villes où le temps, qui n'a pas encore trouvé de mots, parle par le tic-tac des montres. Et c'est ainsi qu'une oreille très fine pourrait entendre le langage imperceptible, et celui que le vent mélange avec les feuilles. Montagne, je retourne repenti vers vous. Je viens d'une ville pleine de suie. Je pensais à vous quand j'ouvrais la fenêtre sordide, qui ne donnait même pas vers une cour si petite fût-elle, mais vers un couloir sombre. Je pensais à vous, montagne. Quelque part en Europe, vos genoux se plient vers la mer, et en Amérique, quelque part, les océans couvrent de dentelles vos jambes puissantes. Ne vîntes-vous donc jamais visiter mon sommeil? Si dans le coquillage bruit la mer, en mon âme c'était vous qui chantiez. Montagne, l'aube comme un grelot tombé en vos ravins, le soir comme un troupeau silencieux et vaste, vous ai-je quitté, vous suis-je revenu, et cette hâte vers la cabane au commencement si doux de l'orage. Ô mes amis, je vous savais autour de moi, caresse protectrice, arôme lointain d'un automne. Je vous savais défait de toute atteinte terrestre. Et toi, mère, qui suis d'un regard bienveillant le tremblement de ma main sur cette feuille. Et toi, frère aventurier, et ta dernière lettre jaunie, vieille comme une main de mort avec son timbre de Casablanca. Et toi aussi, ami poète, et toi aussi, ami peintre, vous étiez autour de moi. Nombreux, nombreux sont mes amis morts. Ce n'est pas la peine de vous nommer, de vous montrer les belles affiches que le ciel a dépliées parmi les montagnes dans cette saison. La mort vous a enseigné une sagesse, une bonté infinie, et vous êtes enfin vous-même. Apprenez-moi l'amour, apprenez-moi la bonté et l'indulgence. Faites-moi comprendre le sens caché de toute chose. Je sais que lorsque j'aurai compris, je serai au milieu de vous, au milieu des océans, au milieu des montagnes, et le ciel tombé de mes yeux traînera dans les eaux comme une herbe très bleue. Est-ce si difficile, un tout petit miracle? Conseillez-moi, guidez-moi, ami mort. Où dois-je aller? Quelle fenêtre ouvrir? Quel mot dire? Regarder en avant, en arrière? Que faire de cette âme que tous les destins appellent? Ce cœur qu'écartèlent les 4 points cardinaux? Donnez-moi une grande affection. Les vivants me l'ont refusé. Et je ferai de belles chansons. Je vous parlerai des montagnes dont j'ai rêvé au début de ce poème. Prenez-moi avec amour, avec bonté dans vos bras, et j'aurai du courage. Je frapperai l'océan comme un tambour géant. Je mettrai les poissons à la place des mots, reluisants, silencieux. Les arbres, les étoiles traverseront mes larmes.
Donnez-moi une grande affection, amis doux, protecteurs invisibles. Vous entendez l'appel, vous répondez au charme, et vous voilà devant moi, conseiller taciturne, bienveillant, énorme, montagne. Un matin, au sommet de ses 30 ans, on sent un regard qui vous glace la nuque. Un regard venu de cette période aveuglante, parce que trop claire de l'enfance. On sait qu'on perdra Eurydice, et aussi on sait qu'il faut perdre Eurydice. Par bravade, au lieu de se préparer à l'affreux miracle, on se retourne brusquement, et alors on sent que l'on n'est plus qu'une statue faite de larmes et de sang séché. Qu'apportent alors les cataclysmes extérieurs si moi, je suis le siège d'une défaite aussi douloureuse? Oui, la figure que vous me connaissiez n'était qu'un masque. Moi-même, je n'en savais rien. J'en étais si ridiculement fier. Et voilà qu'il s'est détaché. Oh, ce n'a pas été sans peine, ni sans douleur. 30 ans qui vous collent à la peau, ce n'est pas rien. Il m'a fallu des mois pour défaire ces liens compliqués et qui se compliquaient chaque jour. Mes ongles se sont tordus aux chaînes et mes doigts ont saigné. Cet affreux masque attaché derrière ma tête et des lambeaux de mes lèvres et de mes paupières sont restés collés à lui. Les lèvres de ma jeunesse et ces paupières d'enfance qui, en se soulevant, me firent cadeau d'un monde d'enchantement. Ce monde, quelle puissance maléfique me l'avait caché jusqu'à ce jour. Ne cherchons pas les responsables dans les boîtes des bouquinistes, dans l'arbre généalogique ou dans la poubelle des amis. L'être que j'ai sécrété à plaisir au point d'en faire une image si semblable à moi-même m'a dissimulé le monde pendant qu'il me cachait en lui. C'est lui que vous avez connu. C'est lui qui était vindicatif, méchant, qui avait tous mes défauts. Quelques-uns et quelques-unes d'entre vous m'ont vu pleurant des tours atroces qu'il me jouait. De l'ignoble chantage qu'il exerçait sur moi et ma faiblesse était devenue si grande que j'allais m'en aller pendant qu'il s'installerait seul dans votre souvenir et dans votre amitié. Me chassant de pays en pays, j'ai cherché dans toute terre des complices pour m'aider durement à m'exiler. Hôte sauvagement ingrat, j'ai prié les vents qui m'accueillaient de me porter vers des orages où me sentir flottante et menacée. Je serais pour toute ère un étrange étranger. J'aurais passé mes jours à supprimer ma vie. Quoique mort, je n'ai pas perdu grand-chose autrefois. Je pèse moins, je pense plus. Et mieux que des ailes pour me déplacer, je suis partout à la fois, à la cuisine et au palais, dans le roi et dans le pauvre. Contenu dans sa chaleur, sous son manteau. Eh bien, je vais dire, mort, Dieu est plutôt une gêne. Je le vois, je l'aimais mieux derrière sa porte pendant le temps fort court où j'ai vécu. J'ai patienté à l'attendre. Me voilà déçu. À ce grand portail nuageux qui forme une voûte oppressante contre mon esprit, je préfère le poids du ciel nu. Au moins j'y puis être oiseau. Même feuille ou plume, tomber est un plaisir. Je suis stable, affreusement coincé dans la perfection. Je cueillerai un bouquet de nausées dans la fraîcheur velue de l'aube, avant d'être cendre au ventre du taureau. Ah, le goût de la nausée emplissant mes paumes comme une avoine de plomb. Vous ne pouvez rien pour moi. Ma seule joie véritable aura été dans ma vie vos efforts pour comprendre mon mal, pour me comprendre, sans compter tout ce que vous avez mis en œuvre concrètement dans le but de me sortir de l'ornière. Je ne suis peut-être plus tout à fait lucide pour mesurer dans tous les détails la profondeur de votre amitié, mais je tiens à ce que vous sachiez combien j'en ai été réchauffé, combien de coups ont été portés par vos interventions à mon désespoir. Je porte en moi cette incapacité de base à m'adapter à une vie dont me fut trop longtemps dérobée involontairement
le rythme véritable. Il suffit que je mette le doigt sur un problème concret pour qu'aussitôt tout soit brouillé. Si j'ai pu quelque temps me faire illusion, c'est que l'espoir vivait en moi à cette époque. Et par pure impulsion, j'ai pu agir un moment. Mais le squelette n'y était pas, le squelette de toute action, donc de toute pensée. C'est-à-dire que je supporte les conséquences de ce manque. C'est ainsi qu'en dépit de l'amour de l'humanité et de chaque être en particulier que je ressens avec violence, cette violence qui fut le foyer de cette expansion momentanée, c'est ainsi que je demeure en l'air, sans cette racine introuvable pour moi, l'amour tout court. Cela peut paraître ridicule. Toute tare apparaît comme une bévue dérisoire, si simple à corriger. Je n'appelle pas au secours, je n'appelle plus au secours. Il faudrait revenir en arrière, dans le temps, prendre ma cervelle enfantine et lui apprendre pour la première fois l'alphabet. On cherche en vain son ciel, dans le regard de ceux à qui l'on demande une rue ou trouver l'amitié d'un arbre. Ces rues comme des sarcophages où l'on vient essayer sa mort, monde de chenilles arpentueuses, glissements souples des échines, l'un contre l'autre répétés, tiédeur corrosive des foules, toutes ces vies parallèles, sans horizon pour les joindre, ont les cités d'indifférence. Ils appellent fraternité la cohabitation, ils refusent le halo autour des choses, couper les cheminements du feu, ternis de cendres, l'héritage. Pitié pour les oreilles sourdes au chant du monde, pour les œillères mises à l'homme de trait, qui ne verra le ciel qu'à sa lucarne, et ceux pour qui le temps est à tuer. J'ai dominé toute une station de vie. Ma première enfance est entrée dans la pierre. Mes premières larmes sont sorties avec les passereaux. J'ai vu un Dieu, j'ai vu les hommes, et mes yeux ne se cherchent même plus. Hier, je suis allé sur la montagne qu'habita la lune, et je suis revenu le cœur plein de tristesse. Il ne me reste plus qu'un souvenir et une guitare brisée. Un saule pleureur se dépouille et m'habille de larmes. Qu'est-il de plus triste au monde que de partir sans chanter? Je sais la caresse du petit matin, l'aplomb brutal le midi, la sournoise inversion du soir. Je sais le vertigineux à pic de la nuit et l'accablante horizontalité du jour. Je sais les hauts et les hauts d'où l'on retombe à coup sûr, les bas dont on ne se relève pas. Je sais que le chemin de douleur n'a de station qu'en nombre limité. Je sais le souffle haché, le souffle coupé, la laine fétide, les effluves d'air cru et les émanations de gaz de ville. Je sais les étreintes vides, la semence crachée par dépit sur la porcelaine. Je sais la face du mot qui vous sera renvoyée comme une gifle. Je sais que l'amitié et l'amour n'ont pas d'aubier. Je sais que les amas rompus, le cou brisé. Je sais que la détonation contient le même volume sonore que les battements de cœur qui bâtissent toute une vie. J'ai vécu pour savoir, et je n'ai pas su vivre. Je fus le semblant, et aujourd'hui je suis tué par ce que je deviens. L'ennemi de moi se penche sur mon visage, son corps est une voix blanche qui ne cesse de me parler. J'écoute ses inepties. Il te faut briser le mutisme afin que la réalité devienne l'imaginaire. La mort est dans le pollen. Le monde est une résistance et une brèche. Celui qui parle demeure caché dans les mots. Chercher la révélation dans le verbe et du délire. Toute écriture redoute l'instant. Il te faut savoir que ta vie est faite par échecs et défaites. Regarde, tu es loin déjà dans ce présent. Tu le sais, la folie ouvre des degrés dans le vide, mais elle libère la solitude et l'évocation du devenir. Ne crois pas que l'écriture transfigure le néant. Chaque mot est un adieu. Les indications un indice qui ne transfigure que le vertige d'être.
Non pas en face, jamais ainsi. Une épaule d'abord et puis l'autre. Tête légère et basse et presque assise. À petits cris doucement tu entres, et voici l'ombre t'a saisi, te souvenant que tu n'existes pas, qu'il n'y a plus les eaux, qu'il n'y a pas encore un feu qui ont changé, qui chantent, et chanteront tout au long de l'oubli, peut-être avec l'érable aux lentes branches, et plein d'oiseaux pour te remplir. Mais nul regret, surtout nul repentir. Qu'apporte à présent si je t'aime, qu'apporte les paroles jetées et perdues, car tu n'emportes avec toi qu'un peu de cendre pour là-bas, qu'un peu de larmes sans détresse. Il te suffit de ces deux doigts dans les deux doigts de celle qui t'apprête, qui te presse, et mort ou volupté n'a pas choisi son nom. Il te suffit d'aller sans souci, corps et âme, au-delà de ce temps de vivre et d'être femme, avec légèreté maintenant, transparence en dehors. Le tout regard ici ou là pour être nu, puisque déjà le jour ne te distingue plus, puisque la nuit devant ne t'attend pas encore.